5-нче класс укучысы Мәулиев Руслан. Әсхәл Әхмәт Хуҗа башкорт теле. Туган тел үгеннән элек туган тел тидерәк күрмә телеңә. Туган тел бит агыдылга тиңдәш, сүп ташлама агыдылыңа. Бысракка атма Урал тауқайыңа, туган тел Урал тиңдәше. Урал батыр башкорт туын сөйгән, ошо телдә генә һөйләшеп. Туган телгә аслан кул күтәрмә, туган тел атаң теле, атасына кулын күтәргәндә гафу итмә, йөре, илеле. Бурай 2-нче гимназияһының 11-нче класс укучысы Гыйлметдинова Лиана. Рәми Гарипов, туган тел. Мин халкымдың сәскә күңеленән бал кортындай аны йыямын. Йыямын да йәнле ынйылардан хуш есле бер кәрәс коямын. Шугала мин беләм тел кадерен. Бер телдән дә телем кәм түгел. Көсле лә ул бай да, ягымлы ла. Кәм күрер тик уны, кәм күңел. Халкым теле, миңа хаклык теле. Унан башка минең илем юк. Илен һөймәс кенә, телен һөймәс. Иле юктың гына, теле юк. Әсән теле, миңа сәсән теле. Унан башка минең халкым юк. Йөрәгендә халкы булмагандың, кеше булырга ла хакы юк. Бурай 2-нче гимназияһының 5-нче класс укучысы Нуриәхмәтова Наилә. Баязит Бикбай, туган тел. Ердә кеше һөйәгенән убалар үскән. Тел, тере шишмә, үлмәгән, бүгенгә еткән. Шул тел менән тыуҙым, үҫтем, торам бөгөндә. Аңлай мине ғәзиз халҡым, туган телендә. Минең телем, туган ерем, әсән тауышы. Халҡымдың бай хазинаһы, таҙа намыҫы. Ерҙә халыҡ йәшәй икән, теле лә йәшәй. Телен асҡанда һәр бала әйтәсәк әсәй. Рәми Гарипов, туган тел. Мин халҡымдың сәскә күңеленән бал ҡортондай ын йыямын. Йыямын да йәнле ынйыларҙан хуш есле бер кәрәс ҡоямын. Шуға ла мин беләм тел ҡәҙерен. Бер кемдән дә телем кәм түгел. Көслө лә, бай, яғымлы ла, кәм күрер тик уны кәм күңел. Халҡым телемә хаҡлыҡ теле. Ундан башҡа минең илем юҡ. Илен һөймәҫкә телен һөймәҫ. Иле юҡтың ғына теле юҡ. Әсән теле миңә сәсән теле. Ундан башҡа минең халҡым юҡ. Йөрәгендә халҡы булмағандың, кеше булырға